En abril las aguas 1000, las lluvias de los últimos días han causado inundaciones y emergencias en el departamento. Uno de los más fuertes fue en el megacolegio de la Comuna 5 en Yopal. Así se ve desde este punto la institución, el frente de la institución educativa, los alumnos saliendo totalmente abnegados, los padres preocupados por sus hijos. Conozca la enfermedad que se convierte prácticamente en una condena a muerte.